Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bi niyatil qabul min kulli su'al ma'mul. Wa salah syarra wa ila hadrati sayyidina Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ahli baitil kiram as-sahabah wal quraba wat tabi'in min al-ulama wal awliya was salihin, khususan arwahi Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan, Syekh Haji Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail, wa jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa ummahatina wa qarabatina wa azwajina wa dzurriyyatina wa jiranina wa dzawil huquqi alaina ajma'in. Wa usulina wa furu'ina wa thumma arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Inna Allah ta'ala al-karim yataghashshahum bir rahmah wal maghfirah wa yu'inu alaina wa ala jami'i auladina wa dzurriyyatina min barakatihim wa anwarihim wa asrarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid dini wad dunya wal akhirah. Wa ala kulli man nawa bi salafis salih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Nabi basumpah, "Walladzi nafsu Muhammad biyadih." Sumpah sidin, demi zat yang diri Muhammad saikungan, Pak. Arti diri itu dan jasadnya masalah adalah diperlakukannya dengan kudrat iradatnya. Ada jua nang memaknai demi Allah yang diri Muhammad di dalam tangannya. Wah, udah bapikir urang nih, nang kaya apa jua tangan Tuhan lah. Mun sampai Nabi Muhammad tu dibuat dalam tangan, kira-kira berapa meter jarijinya? Nah, apalah mun memaknai tangan. Urang sumbahyang tu ada kalu rukun kalakuan, rukun fi'li, ada kalu. Lamun muntung pang kalakuannya, ya rukun qauli kalakuan jua. Ada kena hati kalakuan jua, iya niat. Bujur kah? Hah? Tartib pang di mana masuknya? Rukun mana tartib? Cucuk coba. Pina ragu-ragu jua menjawab. Jadi samunyaan nang 13 nitu urangnya saikung, nang sumbahyang nih. Ya kah? Baik qauli, fi'li, qalbi. Samunyaan itu kalakuan sumbahyang. Nah, urang nang sumbahyang duduk di makna la mutasarrifa fil wujud ilallah, itu nang disebut ikhlas. Maka lalu nyaman aja. Nya apabila ikhlas, nyaman lalu. Jangankan bagawi, tandanya ikhlas, sebelum bagawi sudah merasa nyaman. Ikam aja tah. Contoh, pabila sudah ada kabar bahwa gagodoh cagar ditukari urang habis, ada kabarnya sudah nah. Waktu ikam mambawa gagodoh, dah baluman sampai ka warung, bah, ngaran bari salam urang, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Amun urang bari salam, "Waalaikumsalam," jar. Gagodohnya di kapala. Kenapa jadi gembira banar? Karena sudah ada janji bahwa gagodoh ditukari urang. Tu contoh aja. Mun kada paham jua nini, sadang pang nah. Yang manusia, insya Allah paham aja. Sapi gin dibari Tuhan paham. Bahari ada kisah Banua Lima. Jadi barang siapa kawa mandudukakan sapi, dapat persen, itu aja. Jadi Kandangan tuhu handak mandudukakan sapi kada kawa, Barabai kada kawa, Amuntai kada kawa. Napa saikung lagi? Barabai, Amuntai, apa? Anu, Barabai, Amuntai, anu, Nagara, ya kan? Kada kawa ampat sudah. Pak urang Alabio. Ditinjaknya kamaluan sapi tu, ditinjaknya. Luka sakitan, taduduk. Sapinya taduduk basakitan. Jadi ujar nang ampat ini, ampat banua itu culas ngarannya. Lamun ditinjak itu unda tidak bisa. Ini nang kira-kira dibacakan napakah? Lalu inya duduk itu atawa didudukakan lawan tangan kah? Mun nang disakiti urang. Iya. Bari mapa utusan Yuri kada asik. Bari pindah pulang, siapa nang kawa manguling-ngulingakan kapala sapi dapat persenan. Jadi Barabai, Kandangan, Amuntai, Nagara kada kawa. Alabio diparakinya sapi tadi. Pi, pi. Nyawa handak unda tinjak pulang. Sapi masih kasakitan. Nyawa handak unda tinjak lagi. No, jar sapi. Bakuling lagi indah. Jadi nang manang urang aja. Nah, bapaluhan, baalih, baalih keadaan banyaman sudah. Iih, gara-gara kisah sapi ja paluhan. Sapi tapaham kada mau sakit dua kali. Handak lagi nyawa ditinjak. Tahu ya, kada ada kitab kabarnya. Yang penting hasilnya dulu. Nah, ini nah, macam-macam laku tingkah nah. Ada nang mesam, ada nang mandam, ada nang macam-macam. Samunyaan itu la mutasarrifa fi hadzal langgar illallah. Tapi ini ucus lah. Ini di dalam nih. Ini di dalam, mun ikam baca kena, dasar aja. Nyawa ni tatawa aja digarangakan Tuhan. Nah, ucus takaluar. Lamun ucus takaluar ngarannya sete. Sete ucus. Urang di dalam aja ini mainnya main di dalam. Jangan dipander. Bah pian mamandar jua ja, badiam aku dah. Wallahu a'lam. Nah, bagarak pulang tangan. Allah wa bughdus sahabah. Di antara dosa di dalam hati, yaitu semalam kan wal makruh, ya Allah, inggan situ kalau semalam maknanya manipu, model kaya urang nang bajualan barang samalam. Sakalinya dikira Cina amas 24. Wah, sakalinya haram. Nah, basapu. Maka larang pulang harganya. Hanya jar Cina. Satu minggu biru. Saminggu aja dipakai biru sakalinya. Nah, itu mambunguli ngarannya. Wa bughdus sahabah, sarik hati, marah hati lawan sahabat Nabi. Ah, tantu aja pang ada dulu tapanyababnya. Kan sahabat Nabi tu saikung aja kah banyak kah? Banyak. Jadi ada di antara nang banyak nitu nang kada cucuk lawan inya, lalu disarikinya. Maka satiap sahabat kada bulih disariki. Pabila manyariki saikung aja, maka tasariki bintang. Sahabat Nabi tu bintang barataan. Jadi pabila kita sarik lawan bintang, kadap tu jarnya. Ashabi kan nujum. Wa ma jara bainas sahabi naskutu. I'tiqad ahli sunnah wal jamaah, apapun nang terjadi di diri sahabat, kita kada bulih umpat berbicara. Hanya kembali kepada ashabi kan nujum. Sahabat Nabi samunyaannya wali, samunyaannya soleh, samunyaannya bagus. Inggan situ aja dah. Jangan bapilih, mbahnya nang cucuk lawan saurang disayangi, mbah nang kada cucuk disariki. Kada bulih dah. Tu hukumnya dosa di dalam hati. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa manyumpahi sahabatku, maka atasnya laknat dari Allah dan seluruh malaikat dan seluruh manusia. Tidak diterima oleh Allah daripadanya amal nang wajib dan amal nang sunat. Napa maknanya? La taubatan wala fidyatan. Taubatnya kada ditarima, fidyahnya kada ditarima. Itu bahaya urang nang manyumpahi sahabat Nabi. Wal ali, dan manyariki kulawarga Nabi. Lalu di sini, qala sallallahu alaihi wasallam, "Alu Muhammadin kullu taqiyyin." Samua kulawarga Muhammad adalah orang takwa. Itu. Jadi jangan mamarahi, manyariki kulawarga Nabi. Kulawarga Nabi itu sedikit kebanyakan? Banyak. Jangan mintu nang mana cucuk lawan saurang disayangi, nang mana kada cucuk disariki. Nah, salah pulang hati. Wassalihin, dan urang-urang soleh. Ini umum ini. Lalu tafsirnya urang soleh, yaitu man adda haqqallah wa haqqa ibadih. Urang nang manunaiakan hak lawan Allah dan hak lawan sasama hamba Allah. Itu urang nang soleh itu. Hak lawan Allah ditunaiakan, hak lawan hamba ditunaiakan. Ya, ka misalnya ada ilmu, nah itu. Pertama, ilmu itu dipakainya. Nang kadua, disampaiakannya. Itu. Menyampaiakan tantu kepada hamba Allah, ya kalo? Nah, itu. Ya ka duit, mintu jua, ya kah? Nah, itu mencari nang halal. Kemudian, keperluan sorong setahun sekali nang wajibnya, nang sunnatnya, yaitu jangan kebanyakan dan jangan kedikitan. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Wal bukhlu bima aujaballah. Ada lagi dosa di hati, bakhil dengan nang diwajibakan oleh Allah dari harta. Nah, itu. Jadi misalnya aja kada manunaikan zakat. Misalnya kada manunaikan zakat. Ada lagi misal kadua, uma dah hidup, abah mati. Nah, siapa nang wajib manapakahi umanya? Si anak nang laki-laki. Jadi bausaha ikhtiar si anak laki-laki maongkosi umanya. Karena itu tanggung jawab inya. Apabila kada maongkosi lawan uma, ngarannya bakhil dengan nang diwajibakan Allah. Nang misal katiga lagi, ada bisi kulawarga anak yatim, misalnya kamanakannya, anak dangsanak, dangsanak nih laki-laki mati, ada bisi anak yatim ngarannya. Nah, itu. Maka si dangsanaknya nang laki-laki ini, dangsanak almarhum, nah, inya bertanggung jawab atas kamanakannya nang yatim itu. Apabila inya kada mausahaakan untuk kamanakannya itu kada yatim, tantu aja yatimnya nang susah, ya kalo. Amun inya sugih, waris, kada masalah nitu. Nah, maka badosa kamanakannya nini. Jadi lamun sampai bisi dangsanak laki-laki ampat, mati badahulu, anaknya misalnya lima saikungnya, kan 20 nang yatim tah. Ya kalo? Lalu dangsanak nang masih hidup nini bausaha sambil berdoa kepada Allah. Kan urang nang tawakal itu kan menyerahkan kepada Allah, tapi ada usahanya. Itu. Atawa anak kita sorang tabalung inya kada waras utak. Bakurung aja di rumah, kada waras utak. Lalu abahnya kawa aja lagi bagarak walaupun manggah. Iya nang kada kawa ampih dah. Mbah subuh tulak, kuhul, kuhul, banu muak di lurung. Baapa? Batanam banih. Ditakuni urang, pian sudah tuha bangka ini masih haja lagi lah bahuma. Anu, jar sidin, mahumaakan si anu, si anu nitu iya nih, nang bakurung di rumah nah, itu. Apa nang lain kadada lagi, ya sidin jua. Dangsanak nang laki-laki kadada. Sidin saurang abahnya, salaku abahnya, sidin ai mausahakan gasannya. Hadang barian urang, manusia ngarannya nang diharap. Maka nang diharap Allah Ta'ala. Han, jadi mun kita malihat ada urang tatuha sudah masih ja bausaha, jangan buruk sangka, bulih jadi urang tu malaksanakan kawajibannya. Urang baik sangka kadada ruginya. Napa artinya? Untung terus. Wasyuhhu. Engken jarak, jarak 12. Dimapa pulang ini? Ini urangnya sugih. Ya tamakan tah, makan tah. Dipalar jua. Nang gasan sorong, ya dipalar jua. Hah? Ya umanya. Pun, jar nang bini. Ulahakan aku lempeng, salempeng aja lah. Lempeng napa, jar nang bini. Sagu. Sagunya nang hirang lah. Murah. Gulanya gula habang. Gula habangnya pulang nang hirang jua. Murah. Ya Allah. Jangan babeca tulak bajalan batis. Padahal sugih urang daripada pamalar banar. Tukarakan rokok aku lah, umanya lah, rokok daun aja. Uma. Padahal aturannya tah godang uyah kawa ja ngisap. Ya rokok daun jua. Daripada sugih aja urangnya. Ham. Napa ya? Mbah, dimapa mun kita malihat ada urang, ini kan kita lah. Lamun urang pang sugih aja, pakaiannya misalnya batambah-tambah, ujar kita, urang ni latihan zuhud. Sebab kalu manyangka baik, kadada sama sekali ruginya. Lamun inya pang misalnya anu pamalar, itu urusan inya. Lamun kita jangan manyangka buruk lawan urang. Misalnya unggut, unggut tu nah. Bah, urang tu paham banar jar kita. Kan kita kada rugi. Lamun mintu pang, bah, mangantuk terus jar. Nah, bagus nang tadi, soal bagus nang dahulu tadi. Paham banar urang tu. Nah, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jauhkan diri kamu daripada bakhil tadi. Dari kita ni bisi bakhil ya, semacam. Padahal ni engken lah. Kalau bakhil tadi kan seperti jakat kada dilaksanakan. Nah, ada nang ini inya sorong teh. Ya kawa aja kan nang Babanyu kupi nang dikinum tah, ya tak kada hakon. Daripada indah banyak kaluar duit. Lain misalnya orang nginum kupi kada bagula karena kancing manis, lain urusan. Wal hirsu, dan loba di hati. Nang kaya apa ngaran loba? Ya, misalnya tara saruan tara, masing-masing sudah dapat sepiring sorong. Walaupun nasinya nasi sambil bagayaan. Napa jar nasi sambil bagayaan? Iwaknya di dalam. Bawangnya pun di dalam. Lalu nasi di atasnya. Basurungan, ya. Nang paham kan? Pak, masuk tangannya ke bawah. Jungkutnya iwak sedikit, makan. Nang kada mengerti, mahadangi mana iwaknya. Itu ngarannya nasi bagagayaan. Sudah ada aja masing-masing sepiring sorong, tapi nang ngaran loba, ya, kupiah diandak ka lintuhut. So, sikung lagi lah, ya kan? Kananak halus. Loba banar atau minta kawal di higa batateh. Git sorong ni ada ja iwaknya balum habis jua. Tu napa nitu jar? Lalu kawal kan ka sana kalo tangannya nih. Maambil iwak kawal. Jadi arti loba itu maambil bagian inya serta bagian urang diambilnya jua. Loba ngarannya nitu. Wal istihanatu bima azzamallah. Nah, ini umum. Dan hati maentengakan, maanggap sapele lawan nangapa aja nang Tuhan mambesarakan akan nangapa aja nitu. Ilmu dibesarakan Tuhan, ya kah? Lalu dienteng-entengakannya dosa di hati kita. Langgar dibesarakan Tuhan, masjid dibesarakan Tuhan, lalu dienteng-entengakannya dosa. Ini kan kita bicarakan dosa. Kalau nang samalam itu murtad, ini masalahnya dosa. Apa aja nang dihormati Allah, kita jangan mahinakan. Wa tasghiru lima azzamallah, dan maentengakan ibadah atau maentengakan maksiat. Nah, itu berdosa di hati. Bah, ibadat ini jembang bangsa bang, baya subhanallah nitu aja. Baya subhanallah nitu aja. Itu di hati itu apabila maentengakan subhanallah nitu sudah dosa. Nang ini bicaranya bicara dosa. Lalu misalnya pulang, sumbahyang subuh melaur. Bebaya nang melaur sehari nitu aja. Nah, maentengakan dosa pulang. Baya sehari nitu aja. Itu berdosa jadi hati kita. Wajib bertobat semuanya. Setiap nang dibesarakan Allah, wajib hati kita membesarakan. Atawa lagi Quran dibesarakan Tuhan jua. Jangan Quran itu dihinakan. Mahinakan Quran ini macam-macam. Ada dengan muntung, ada dengan perbuatan, ada dengan hati. Jadi berhati-hatilah kalau ada ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi, kata-kata hikmah nang tertulis di dalam kertas, maka hendaklah kertas itu digantung di tempat nang mulia ditinggiakan jua. Pahamkah? Karena menghormat Qur'annya dan menghormat hadisnya dan menghormat kata-kata hikmah di dalam kertas tadi. Atau kertas itu misalnya kita buka aja kertas undangan, ada tulisan Bismillahirrahmanirrahim, maka hormatilah karena ada Bismillah di situ. Lamun nang ditimbai-timbai mintu aja, andakannya di bawah-bawah, saurang di atas, Bismillahnya dah. Bismillahnya nang dihormati. Atawa di almanak. Masudahnya habis bulannya, dicariki almanaknya, timbai ai di sampah. Di situ ada Quran, di situ ada hadis, di situ ada kata-kata hikmah. Nah, maka sakurangnya haram, kalau tidak bisa. Naudzubillah min dzalik. Oleh sebab itu, kebersihan di rumah tangga kita, kita periksai. Au ilmin syar'i, atawa ilmu syariat. Nah, itu, yaitu tauhid, fikih, tasawuf, dan ilmu alat. Entah, ilmu alat. Nahu, sorof, balaghah, usul fikih, usul hadis, usul tafsir. Entah. Nah, ini andakannya harus menunjukakan kita menghormat. Kalau guru bahari menyuruh Quran di atas, tafsir di bawah. Minta Quran di atas, tafsir di bawah, hadis di bawahnya. Lamun kita misalnya Quran di bawah, kupiah di atas. Susunannya adalah andakan susunannya aja di rumah tangga nih. Mungkin masih banyak lagi kita terlanggar. Nang mestinya di atas diandak di ka tangah, apalagi diandak di ka bawah susunannya. Guru Semen aku melihat sidin menyusun kitab, sidin pang lah. Berdiri mintu nah kitab. Nah, kada nang batumpang, berdiri mintu. Guru Sya'lani di atas andaknya. Nah, berdiri jua. Lalu waktu sidin garing, nang kada kawa bangun lagi tah. Sidin kapala di sini, batis di sini, tapi kitab di atas. Ada nang batakun, "Kanapa pian jadi nang kaya ini nih?" Malihati kitab nitu nih. Aku, jar sidin, kada tarasa sakit lagi. Limbah malihat kitab nitu, ingat guruku nang malajari. Jaka misalnya hadis, malihat kitab hadis, ingat lawan Syekh Umar Hamdan. Imbah malihat misalnya tasawuf, ingat lawan Said Amin. Mintu tah, jadi kada tapi tarasa sakit ini. Kan sidin tu tumor di parut, kankar di parut ganas, sahingga awak sidin kada lagi badaging, tulang kurus banar. Ada gambarnya kah? Tarakhir sidin bagambar tulang sabukuan. Tuan Guru Haji Kasyful Anwar manurut pander Guru Semen. Ini musim nah panas. Ini buku, buku tu buku ABC, buku tulis. Ada kalu di situ alif, ba, ta, tulisannya di buku sini. Lah, sudah ditutup kaya ini nah. Lalu musim panas, kananakan tu nah diulahnya mintu. Nah, dimasukakannya di kupiah supaya jangan silau. Guru Kasyful Anwar jar julak dibrak sidin. Dibrak sidin tu pang, kananak tu dibrak. Kada menghormati tulisan ada alif ba ta. Diulah kaca piu. Padahal ni anak urang, tapi sakolah di sekolahan sidin, sidin kapala. Malihat sidin, ya pas sidin kada malihat, kada masalah. Jadi susunan-susunan ada kalu guru-guru Darussalam, mulai almarhum Guru Kasyful Anwar, ya kalo, lalu nang lain-lainnya handak diandak semalam, ya kalo, di Almanak, ya kah? Kada kurang daripada sabulan manyusun itu aja. Banyak nyusun ini, napa? Ujar sikung, ganti ini pulang di sini. Sudah tuntung, ganti sini. Daripada supaya mansasuaiakan pangkat urang ini di sisi Allah. Nang tinggi pangkat di sisi Allah dikaatasakan, walaupun anum. Nang pina takurang di sisi Allah tingginya, walaupun tuha, dikabawahakan. Gambar, susunan gambar nang handak diandak di Almanak, di apa. Bahari itu tah, luar biasa urang bahari itu, masya Allah. Mamandang darajat urang di sisi Allah. Mamandang nang di sisi Allah darajatnya itu kada ngalih jua. Wa yudha'aful qabul fil ardi, itu dalilnya. Pabila banyak nang kabul di bumi sini, diam sudah lah. Di situ aja memandang-mandangnya. Artinya hadis Nabi itu, "Anzilun nas manazilahum." Ya kan? Itu ujar dalam Quran pulang, "Wala tansawul fadla bainakum." Au jannatin au narin, atawa surga dan naraka. Surga jangan dientengakan, naraka jangan dientengakan. Kada papa jua surga nitu jar, papa jua naraka nitu. Dosa di hati. Lamunnya kada masuk surga, kawalah malihat Tuhan? Kada kawa. Jadi urang handak masuk surga tu untuk malihat Tuhan tu pang. Sebab mun saurang ka naraka kada malihat, itu. Habis sudah dosa di hati. Masuk kepada anggota nang kedua, yaitu parut. Dosa-dosa di parut. Nomor satu, aklur riba. Mamakan riba. Dan mamakan riba ini dosa nang paling besar. Dalil ijma. Jadi apabila urang mamadahkan riba itu halal, berhubung dalilnya di sini ijma, maka orang itu dihukumkan murtad. Karena mahalalkan nang haram dengan ijma. Riba, ada ribal fadli, ada ribal apa? Nah, apa, ribal qardi, iya kan? Ada riba macam-macam. Wal muqsu. Arti muqsu itu sasawatu yang maambil akan dia oleh pegawai-pegawai karajaan pada kutika urang bajual beli. Untuk jelasnya, arti muqsu itu adalah pajak. Wal ghasbu, nomor tiga adalah rampuk. Rampuk. Nomor ampat, wassariqatu, mencuri. Nah, ini perbedaan rampuk dengan mencuri. Kalau nang ampun barang itu mangatahui, ngarannya rampuk. Lamun nang ampun barang kada tahu, lengah, ngarannya mencuri. Sama aja dia hilang jua. Jadi mamakan riba dosa parut, makan pajak dosa parut. Makan rampasan, dosa parut. Makan cuntanan, dosa parut. Wa kullu ma'khudhin bi mu'amalatin harramaha syar'u. Dan setiap apapun nang diambil dengan jalan yang tidak diperbolehkan oleh hukum fikih. Termasuk kada baakad. Syurbul khamri, dan maminum mabuk nang mamabukakan, maminum nang mamabukakan. Wahini napa jar ngarannya, ganja, ya kan? Napa lagi, narkotika, bubuhan nang nar, nar, nar jahannam semuanya. Narkoba. Parut badosa. Apabila urang maminum minuman keras tadi, maka hukum Islam dipukul 40 kali. Lamun nang maminum itu urangnya mardeka. Lamun nang maminum itu urangnya abit, maka dipukul saparuh, yaitu 20 kali. Tapi kapada raja bulih manambahi dari 40, lamun dianggap perlu. Mun 40 tawakannya aja misalnya, tambahi ya. Sampai berapa? Sampai sadang. Tapi raja ini samunyaan inilah nagara Islam. Lamun nagara kada Islam, jangan manggawi ini, baru urang minum, pukul 40 kali. Hadang ingat-ingat dulu nagara kita, nagara napa? Ingat-ingat dulu. Mamukulnya pulang kada bulih lain dari telapak batis atau telapak tangan. Minta bini, anak, apabila bini wani lawan laki, pukul. Mukulnya di mana? Telapak batis atau telapak tangan. Anak, mintu jua, kada mau sumbahyang, umur 10 tahun, pukul. Di mana? Telapak tangan, telapak batis. Pukulan nang kaya apa? Bini dan anak. Pukulan nang jangan manyakiti. Artinya cuma manjarai aja. Jangan sampai babiru-biru, jangan sampai badarah-darah. Nah, kabanyakannya lalakian ini mamukul bini, mukul anak, manampeleng. Ya kalo? Di kapala. Pak, tampeleng. Jadi ujar nang lain, anu, luput, luput napa jar kupiahnya malacong tu. Jadi kita nih, amun handak bapukul-pukul lawan bini, lawan anak, memang berhak dipukul karena inya kada maasi, atau anak tadi kada mau sembahyang umur 10 tahun, maka wadah nang dipukul itu bujur-bujur di telapak batis, telapak tangan, dengan pukul kasih sayang, bukan pukulan nang nafsu amarah. Berapa kali pukulannya bini lawan anak sampai inya maasi? Sampai inya maasi. Tapi umur 10 anak tadi lah, mun umur 7, 8 jangan dipukul, suruh banar aja supaya anu mau. Tapi kalau sudah 10, ai ikam apabila kada sembahyang, awas, awas, awas. Nah, tekad, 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 tekad. Insya Allah maunya sembahyang tu sampai Allah Akbar. Nah, iya. Malihati kuitan, tekad di tangan aja. Di antara lagi ada dosa lagi parut, aklu kulli muskir, mamakan, nang tadi kan minum lah. Ni mamakan tiap-tiap nang mamabukakan. Dimakan. Pabila ikam tamamakan nitu mauk, urang bahari nyambat kulat, ya Allah. Bila tamakan kulat nitu mauk. Ada kalo? Entah. Ada lagi napa tah? Nang pabila dimakan tamauk jua ada napa ngarannya tah? Urang bahari nyambat, aku kada tapi ingat kan. Buah gadung. Artinya mauk gadung jar. Itu badosa jua di hati. Nah, apabila makan mauk. Wa kulli najisin, dan mamakan nang najis. Nang najis, parutnya badosa. Apa aja apabila hukumnya najis, kita makan, maka dosa di parut. Darah najis tu lah. Hah? Darah najis tu lah. Matinya lamun gini, ada darahnya, diculup ka banyu dulu, buangi darahnya, anu jar, langsung aja dihiris, dijualnya lalu disete, manis jar. Nah, ini tasalah nang bajualan salah, nang mamakan lamun inya tahu salah, lamun inya kada tahu pang, kada kawa ikhlas, baibadat kada kawa ikhlas, walaupun kada tahu. Di mana? Di mana pintangannya jadi sampai kada kawa ikhlas? Kada dilihati dulu nang bajualan sate itu siapa urangnya. Ah, jadi taksirnya di situ. Lamun nang bajual sate itu urangnya urang alim, artinya sudah belajar jua, insya Allah banyak nang halalnya. Lamun inya nang ilmu dadangaran jua, nya nyaman jar kah pabilanya nang kada babasuh kah dagingnya, ujar jua pang. Apalagi nyata-nyata darah dibakuakan, ditatak. Padahal ini kan dosa hati. Maksudnya maulu-ulu tentu maanggap urang itu sepele. Artinya maanggap urang ini kecil. Pabila di hati ada maanggap urang ini kecil, maka kita ngarannya ada bisi dosa istihqarun nas bahasa Arabnya. Kada boleh kita maanggap urang itu kecil, kada boleh, berarti kita ini gonol. Nomor 8, wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin min khalqillah. Marasa di dalam hati bahwa inya labih bagus dari sabagian makhluk Allah. Nah, itu. Makanya ini nang diuji Tuhan banar nih. Kita misalnya sumbahyang, kawal kita ini marotek, timbul di hati, bagus unda dari nyawa. Nyawa ini marotek aja. Unda sumbahyang. Nah, parasaan marasa bagus sorong dari urang ngarannya ru'yatuhu annahu khairun min khalqillah. Dosa di dalam hati. Urusan nang baik lawan kada itu nang tahu bujur Allah. Kita itu cuma mangira-ngira aja. Nomor 9, wal hiqdu, yaitu dendam. Idmarul adawah, itu menyembunyikan permusuhan. Kalau ada waktunya untuk membalas, maka digunakannya dengan membalas. Itu urang nang dendam bisa sampai beberapa itu lamanya handak membalas apa, membayar utang katanya. Nah, itu maka dosa itu. Wal hasadu nomor 10, yaitu hiri dengki. Apa arti hiri dengki? Karahiyatun ni'mah lil muslim wastisqaruha, yaitu benci hati melihat urang Islam mendapat kesenangan dan barat hati melihat urang Islam mendapat kesenangan. Nah, itu. Ya ka guru talah lawan guru. Nah, nang saikung muridnya sedikit, nang saikung muridnya banyak. Nang marasa murid sedikit, rasa berat banar rasanya karena sorong sedikit, urang banyak. Nah, itulah yang dinamakan iri. Urang dagang sasama dagang, pagawai sasama pagawai, artis sasama artis. Apabila orang mendapat nikmat, kita rasa kada nyaman. Bausaha supaya nikmat itu runtuh, namanya hiri nang dibenarkan. Nya hiri dua macam. Ada hiri nang kada dibenarkan, malihat urang dapat nikmat kada katuju, tapi dilawan, itu ngarannya hiri nang dilawan. Lamun kita malihat urang dapat nikmat atau mandangar habar, hati kita anu kada katuju, lalu kita macam-macam usaha-usaha supaya nikmat itu tapacul dari urang itu, ngarannya hiri nang babanaran. Hiri nang mahancur iman. Al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sifat hiri itu mamakan semua kabaikan, di antara kabaikan adalah iman dan Islam. Iman dan Islamnya hancur gara-gara hiri dalam hati Allah. Jadi, ujar urang nang bahari, tandanya kita kada senang malihat urang dapat nikmat, pabila urang tu dapat bala, kita senang. Babalikannya, Pak. Urang dapat bala, alhamdulillah. Baarti apabila urang dapat nikmat, innalillah, itu kalau babalikannya. Kita balocoan satumat lah. Umpama pondokan, mandangar habar guru kawin pulang, rasa dikurukut bidawang 40. Limbahnya mandangar guru kada jadi kawin, alhamdulillah. Itu tandanya hiri pondokan tu tah. Itu contoh banar aja tah. Nomor berapa lagi nih? Nomor 11. Wal mannu bis sadaqah, dan manguya-nguya dengan bantuan. Kalau kita membantu urang, nyawa ingat kah? Jaka kada unda mahidupi semalam, nyawa kada hidup. Nyawa semalam salawar patok. Nyawa semalam salawar NO. Nang wayah ini nyawa sugih, ingatakan siapa nang mamodali asar. Jaka kada unda, nyawa kada kaini. Nah, manguya-nguya kabaikan sorong lawan urang nitu ngarannya mannu bis sadaqah. Maka itu adalah dosa di hati. Jaka kadada dosa di hati, muntungnya kada baucap nang kaitu. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, itu hasil daripada manni tadi urang sakit. Mbah ditunjuki, jaka kada unda, kada kaini nyawa. Jaka kada unda, nyawa kada jadi baik kaini. Kalau unda jadi nyawa baik, umpamanya. Nah, ada mannun nang kada marusak dan kada manjadi dosa, yaitu Allah Ta'ala manguya-nguya nikmatnya lawan hamba. Ujar Tuhan, jaka kada unda mambari hidayah, nyawa tetap nyawa bungul, nyawa sasat. Kada apa-apa. Nabi, jaka kada unda manyampaiakan parintah Allah, nyawa bungul. Nang baucap tu Nabi, maka kada mannu ngarannya nitu. Guru, jaka kada unda malajari nyawa, tatap nyawa tolol, maka kada mannu ngarannya. Abah, jaka kada unda nang maongkosi nyawa, nyawa tatap kada kawa macam-macam, kada mannu ngarannya. Jadi ampat urang itulah nang diistimewakan, tidak ada panyakit mannu. Lain dari ampat ini ada manninya. Wa yubtilu sawabaha, dan manguya-nguya nikmat itu tadi, pambarian itu tadi, mahancurakan pahalanya. Nomor 12, wal israru ala dzambi, manuguli akan dosa. Tahukah manuguli? Manatapi atas dosa, manatapi atas dosa. Tahu kalau hati tatap, tahu lah. Jaka sumbahyang subuh tamalaur, tatap kada bisa sumbahyang subuh pukul 5, kada bisa hingga pukul 7. Itu misal banar aja, istiqomah. Israr ala dzambi. Ya, misalnya kaf, kaf, nun, talah mulai asal bagawi sampai mati kada maninggalakan KKN. Itu ngarannya istiqomah. Dosa itu ada nang bujur mintu sadar, sadar aku salah. Tuhan mau aja maampuni, lalu ampih, lalu maminta, "Ya Allah, ampuni dosa ulun. Ya Allah, jagaakan diri ulun jangan tabulik lagi. Karena kadada daya upaya amun kada pian nang batulung." Sadar ngarannya. Nomor 13. Wa su'udzanni billah. Buruk sangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu apa arti buruk sangka lawan Allah? Ya, ka urang sakolah babarapa tahun sudah kada naik kelas. Dada harapan dong, unda alim ya. Jua ja sudah ada sekolah. Nah, iya, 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 itu ngarannya jahat sangka lawan Allah. Manyangka Tuhan kada mau lagi mamintarakan inya. Mun unda sudah ini jua jar sudah 10 tahun unda kada naik kelas. Dasar cap tambuk jua unda, baik unda pejuas pas sekolah. Di antara ulama besar kalau kada hilap Ibnu Hajar. Sidin didahului oleh kawan-kawan sidin menjadi ulama nang mengarang beberapa kitab. Namun sidin Jurumiyah haja baluman lagi paham. Maungut sidin nih, uma nasib aku. Sakali maungut, malihat mata ka bujur tihang. Di tihang itu ada lobang. Lalu samut mahirit akan rote. Limbahnya mahirit rote kada kawa, bakiauan inya. "Eh, kawan, tulungi," datang seikung, mahirit pulang badua. Takamih-kamih kada kawa pulang. Bakiau pulang, "Wal, wal, tulungi." Limbahnya banyak kawalnya, lalu kawa ai mahirit rote tadi. Limbah itu, limbah mahirit sampai ka bujur tihang, pak, babaya naik kalapasan, gugur. Rotenya diitungi sidin, sabiji, sakali. Naik pulang, gugur, dua, sampai 100 kali. Hanyar si rote tadi baandak di lobang tadi. Ujar sidin 100 kali samut. Hanyar inya ampih. Kalau kada sampai maksudnya, inya kada ampih. Tapi inya tadi bersatu. Bersatu. Kada kawa badua batiga, kada kawa batiga baampat. Sampai maksud berhasil. Minta. Unda ja sidin mangaji Jurumiyah 10 kali aja balum. Samut 100 inya. Pokoknya mun kada sampai inya kada ampih. Lalu sidin bajimat mangaji Jurumiyah. Limbah nang kajadian malihat samut nitu, hati sidin kuat lawan Allah Ta'ala batawakal. Lalu sidin bahimat napanya, mangaji. Langsung sidin mangarang kitab babarapa nang ganal-ganal. Dibukaakan Allah Ta'ala dinding kajahilan. Kajahilan tu tabuka, lalu isinya ilmu di dalam. Kan jahil tu pasti isinya ilmu. Siapa marasa jahil, itu nang alim. Siapa marasa alim, itu nang gagilaan. Sabab ilmu tu sifat Allah. Ya ka urang bacari dah mintu jua. Aku ja bebelikku ja udah. Kadada harapan jua aku ni sugih. Dan aku guring aja sudah putus asa daripada Allah. Apa jahat sangka bahwa Allah sanggup manyugihakan. Lalu ampih bausaha, apang kadada harapan sugih jua inya. Itu ngarannya buruk sangka lawan Allah, sama lawan mamadahkan Tuhan kada kuasa. Maalimakan Tuhan kada kuasa manyugihakan. Urang garing mintu jua. Kadada harapan lagi, unda baik sudah jar. Biar am sudah unda jar. Kada bamakan, bebas saya sudah. Unda kada bapantang lagi. Pokoknya daging mantah unda makan. Datang dokter, "Pak, jangan, Pak. Pian ini kada bulih makan daging." Lalu mata menceleng. "Napa, Dok?" "Nah, kada bulih makan daging." "Bah, tulang aja lah unda makan." Dokter bungul ini jar. Nah, unda ya kada baobat lawan nyawa sudah berapa tahun. Duit unda berapa juta habis kada baik jua. Baik unda kada baobat pang lagi, bungul ai. Ujar. Urang nang sudah lawan Tuhan itu buruk sangka, maka itu sudah. Amun inya garing, kada harapan lagi baik. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan salihan maqbulan wa qalban khashi'an mutawadhi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa shifaan min kulli maradin wa da'. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.